marga ka mo, sila tawag doon. Marda, dito sa akin ha. Okay ma'am, sige po. Babalikan mo ako ha. May luto pa ako doon sa loob. Sige po. Ay ma'am, thank you po, thank you po. Diyan na parcel. Mama. Vlog ka. Yo. Hello. Sir, shoutout po. Shoutout po. Yo, shoutout sa'yo. Kung sino ka man. Shoutout sa asawa ko tamad. Ano gagala PH? Kagala po. Kagala Apo. PH. Sige po. Anak ko ngayon. Opo ma'am, mapanood niyo po. Don't hold you.